Iji bak neumeugoe phon, bak neukoh phon peugunca. Mantong buleuen muda lam thon nyan. Berarti neukoh 2022, buleuen 4 neukoh. Peugunca ureueng padé. Dari buleuen 4 keu buleuen 12, na neukeumeukoh lom. Nah, istilah jih peue na jak u blang lom. Kadang-kadang buleuen 4 neukeumeukoh inoe, buleuen 6 jak u blang. Meunyoe buleuen 6 jak u blang, berarti buleuen 12 ka keumeukoh, ataupun buleuen 11 keumeukoh. Ha? Nyan jeuet neupeuteubiet inoe phon. Tapi nyang hak droe jih, keudeh sigoe bak keudua. Bèk neu-eu rot jak. Meunyoe rot jak kadang-kadang buleuen 11 ka seumula, buleuen 4 keumeukoh keudeh. Nyoe neu-eu rot keumeukoh. Adak lam kitab neu-eu rot keumeukoh. Lam sithon dua goe keumeukoh nyang nyoe jampu. Walaupun keudeh tanom meuklèe thon. Jampu lam sithon dua goe keumeukoh. Oh, tanom meuklèe thon, hana masalah. Kadang tatanom keudeh buleuen 11, takoh buleuen 4. Tatanom inoe buleuen 7, buleuen 8, takoh buleuen 2 keudeh. Nyan sama deungon hana keunong sithon dua goe keumeukoh. Kan, hana meusapai ju. Hana meusapai ju. Ha, hak keu hana boh ju. Nyoe ata nyoe nyang koh phon bunoe hana taboh, karena berhubung koh keudua thon laén. Nyoe hana boh ju. Teuma meunyoe koh phon lam thon nyan, koh keudua lam thon nyan, nyan hana masalah. Nyan geujampu. Nyan dua kali. Ha? Kan mak geupeuwajéb hana lé agama. Geupeuwajéb hana, teuma tanyoe kadang-kadang ingin tarék nikmat Allah. Taboh teuk hana masalah. Ha. Ha? Ie langèt ngon ie tangkot. Ie langèt ngon ie tangkot. Meunyoe ie langèt berarti 1/10. Meunyoe ie tangkot berarti 0,5. Ha, na geureubak moto nyan, icok ie hideh di Krueng Lhok Bikon, jak ruwah lam blang tanyoe. Ha, nyan 1/10, siteungoh. Ie gasi dah? Ie gasi nyoe, ie ujeuen. Ie ujeuen. Ha. Ha. Nyoe peugah hana ujeuen kan? Ada ie gasi nyan pih hai. Hana ujeuen. Ha, hana ie ujeuen, nyan ie gasi, ie keuluwa dari, nyan hai. Hak jih karena ka meumandum. Ipai di Krueng Lhok Bikon tacok, ataupun Krueng Geudong tacok. Ramé lam blang keunoe. Meunyoe nyoe kon. Ha, nyoe ie trok karena peunoh ujeuen di ateueh. Maka ék tulak ie keunoe. Meunyoe hana ujeuen, nyan hana ék tulak ie keunoe. Bahkan han sép. Meu'èh bukon blang payah tukai mantong nyan, ka abéh ie trok. Hai ie. Ha, ka abéh gadôh. Ha. Péng bak rekening. Hana pakai-pakai. Nyan péng nyan, meunyoe péng hana. Ah, meunyoe meuh wajéb. Hana. Han. Ha, walau keudeh. Walau keudeh. Tacok péng 100 juta, takeubah ju lam buku rekening. Sithon. Ha? Taneuk ba plueng péng nyan 100 juta keu meuh pih hanjeuet. Taneuk ba plueng keu meuniaga pih hanjeuet. Meunyoe nyang péng nyan tapeugah keunong, meusunggoh keunong teuh péng lam céléng. Tacok celeng takeubah di rumoh, sekarang 2 thon. Ban tabuka, kana péng meu-200 juta, tabuka celeng. Ka keukeunong. Meunyoe meunan nyang keunong berarti méuh pirak nyang takeubah nyang tapakai. Nyan keunong jakeuet. Alèh nyan keunong jakeuet lom péng tapeugöt perniagaan, keunong jakeuet. Ha. Nyan keuh méuh. Ha? Ha? Nyang yue kira péng meunoe keu méuh, peukheun bak meukat, bak meukat barang keulontong. Meukat barang keulontong, meukat barang ija. Padub na hasé meukat barang keulontong kali nyoe? Cawan-cawan pingan bandum-bandum na ukoran berarti 500 juta. Ci neupuwoe keu méuh. Na 20 miskal. Meunyoe 500 juta, asie ija-ija, asie rumpue-rumpue nyan, kon ka leubeh 20 miskal. Seudangkan 20 miskal inoe padum, ukoran padum, 32 manyam ataupun 31. 32 manyam ataupun 31 meunan keuh. Berarti 80 juta. Nyan péng jih nyang bak meukat di keudè nyang hana. Nyan nyang geupo. Ya? Tapi meunyoe péng takeubah lam bank, saban lagèe péng takeubah lam celeng. Hana keunong. Ha? Ka meuniaga. Itu ka meuniaga tu. Itu ipat dasar bunoe meuniaga. Ipat bunoe dasar meuniaga. Ah, meunyoe hana meuniaga lé, ka hana lé meuneuka. Ah, hana meuneuka lé. Ah, kan ke hana meuneuka. Ha? Ya. Mantong meukat, mantong hubungan ngon meukat. Ha, mantong nyan. Walaupun hana mat keudeh. Karena neucok bunoe pangkai bak keudè reuncana keubah bak bank. Nyoe nyang peugah hana keunong, meukat padi hana, meukat méuh hana, meukat barang keulontong hana. Ijok teuk péng lé gob, nyoe kukeubah i rumoh, roh meusuet. Cok, plueng kupasoe keudeh. Nah, ka na 2 thon hinan. Hinoe tanyoe padi hana tabloe, pisang hana tabloe, sapeue tan. Nyan hana keunong. Tapi meunyoe nyoe pat na tabloe padi, ngak bèk abéh, tacok inoe pangkai bacut tasiet, bum tapeuduek nibak bank. Hal nyang singoh tasiet lom, nyoe hana mak-mak. Nyoe sama dengan hubungan ngon nyoe. Keunong. Nyoe keunong. Ah, nyoe keunong. Ha? Tuan? Modal ka beutôi keuh, adak nyang tacok bunoe dikeubah bak bank kon mok hinoe cit. Wah, bèk na meukat-meukat. Meunyoe meukat-meukat nyoe hubungan. Ha? Hubungan. Ha? Meunyoe hana neudagang lé jeuet, lé neuboh jakeuet nyoe ata dagang awai, sab neuboh jakeuet ata dagang awai. Neupeumaté ju dagang. Nyan barô hana keunong. Poh laju apui dagang, sapeue-sapeue hana, trok bak ayam meukat-meukat, hana kacang, teulô jalan hana lé. Cok ju péng plum bak peuduek bak bank, nyan hana keunong. Hana keunong. Ha. Tapi meunyoe mantong na meusireuk, nyoe rayeuk hana, tapi boh jamé kling pihak mé. Nyan mantong lam perniagaan. Ya. Ha, ha. Ya. Ha. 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 Kan hana lé woe bak meukat. Meunyoe mantong meuhubungan ngon meukat, nyan teutap. Tapi meunyoe hana lé hubungan ngon meukat, utang-utang sigoe ka beureh. Utang-utang sigoe ka beureh bak meukat, dumpeue-dumpeue ka beureh. Lôn ka kutôp bab. Na péng 400.000 jakeuet bak meukat bunoe. Na péng berarti 300 juta. Kucok 200, leumpum kusumpom lam bank. Bah meunan keuh. Ha, sampai trok bak tingkat meukat, pukul, gugu hana lé. Ha, ka sihat. Utang-utang ka beureuséh ngon ureuëng. Nyoe nyang péng nyoe nyang keuneuk taboh jakeuet awai bunoe bak meukat, tinggai cok 200 plueng keunoe keudeh, nyan hana keunong. Ha, tapi meunyoe mantong hubungan ngon meukat, bacut teuh mantong jeuet. Kupre meukat, bukon meukat bak toko, bah kuci keuneuk-keuneuk meukat bak pisang. Ha? Cok péng 200 kubah keudeh. Cok kunci pre keuneuk meukat bak pisang. Nyoe mantong hubungan. Nyoe mantong hubungan ngon meukat. Sebab sinoe poh bui. Nyan hana keunong. Ha. Woe geupeu bulan nyan. Nyan ka pasti. Nyan hana sapeue pih. Ha. Ha. Ya. Ha, ha. Ha, berarti keunong, wak mata na hubungan ngon meukat. Buka. Nyan, dan barang yang daripada nisab itu, maka dengan kira-kiranya jua. Ha? Ya, dan barang yang daripada nisab itu, maka dengan kiranya jua. Nah, bunoe, buhon padi 8 gunca sikureueng na lheueh siaré, keunong jakeuet, berarti 1/10. Ah, kureueng na lheueh. Ka. Oh, lheueh nyan keunan nyang di barôh-barôh nyan, nyan na keunong peurkira jakeuet keunong. Ka miseue. Nyang tacok tapasoe lam umpang bunoe padi, padi lagak. Padi maso, maso mandum butin-butin keudeh. Ya? Nyan. Adapun nyang na ipat bak ujong tika, bak ujong jih éh, ataupun bak ujong peurontok. Nyan padi nyang na bak ujong jih éh nyan, itueng keu péng? Itueng, berarti payah kira. Nah. Ha. Ha? Bèk teuk nyoe nyang takira keu jakeuet tok nyang tapasoe dalam umpang ibu. Nyoe jameun. Nyang umpang ibu. Watèe trok bak ék dèng, nyan peugah jeuet keu lima namiet, nyan neuba ju keudè keu nyan, bak soe do. Jeuet neubloe boh timon wah kan. Nyan tuah takira nyoe pat lah. Ha. Nyan tuah kira. Bèk teuk bak ka ujong ka itu nyoe ka. Na ujong sigunca, ha? Ha? Ateueh nama lagot keu péng. Ateueh nama lagot keu péng, lagot keu makanan, nyan payah pasoe dalam 8 gunca sikureueng na lheueh. Ha. Ha? Ada cok jih pada jakeuet. Ha. Ha, bunoe nyang jih 8 gunca sikureueng na lheueh. Hal nyan nyoe pat na si nam na lheueh. Nyang ék dèng, nyang bak ujong aré, bak ujong peue? Bak ujong jih éh, bak ujong keumeurui. Ha? Nyan teuma jakeuet hana paih sagai. Hana. Ya, sama tapeugöt kon. Sama tapeugöt persentase. Jih takira, berarti nyoe ék dèng nyoe payah kira. Lheueh takira nyoe pat na nam na lheueh péng, ipat na 8 gunca pai. Berarti tateubiet jakeuet hideh, pukon 8 na lheueh, tamah berarti nam peue? Ukuran nam na lheueh teuk. Meunyoe ukuran nam na lheueh teuk, padub jeuet? Tabagi 10. Nam na lheueh bagi 10. Padub? Nam aré, ataupun lapan aré, nyan keuh nyan. Nyoe nyang geupeugah barang nyang geukira, ha? Meunyoe mata kitab Arab kan ma fi hisabi. Riboh sit, sabab jih ngon utang han teuteugah jakeuet. Ya. Beda kira. Sabab ata peurontok keu ata po icok. Kutem lheueh padé droe, neubi dalam peue? Dalam sigunca dua nali keu lôn. Milék nyan. Oh, hanjeuet kon. Kon. Hak tanyoe. Ya. Ha. Ya. Kali ke lom. Ha, faslun. Bermula nisab meuh itu 20 miskal. Dan yang 1 miskal itu beratnya kureueng, ya, dua kuping atau dua kupang. Ya, dua kupang siteungoh sahil dirham nanggroe Aceh. Nyan ka hana teutu'oh. Bermula nisab meuh itu 20 miskal. Dan yang 1 miskal itu beratnya kureueng dua kupang siteungoh sahil dirham nanggroe Aceh. Nya, pura kupang. Gram pua. Gram. Nah, neu lumbôi lhèe, neu lumbôi lhèe nyang meutuléh u luwa putra kupang. Pat lumbôi lhèe meutuléh u luwa? Nyan na meutuléh lhèe nyang pat dalam nyan. Di luwa pat toh lhèe? Hah? Dua tu dua. Geupeugah na lagèe pat lhèe, keuneuk meuhana dua. Nyan ka gura. Hah? Pat dah? Lab ladeh nyoe. Mana lagi? Hah? Kamu hana ini. Nah, ya. Pat na lhèe, Bang. Betul, betul. Berarti beras inilah tahkiknya, wallahu alam. Lhèe laju. Ha? Lhèe berarti nya qaulahu siteungoh tahil, qaulahu, teungoh tahil dirham nanggroe Aceh, artinya 8 dirham nanggroe Aceh, karena 1 dirham Aceh beratnya limong, apa? 5 saka, ha? Nyang, ha? Hanjeuet suku dikeue sin na alif. Ha? Dikeue sin na alif. Baru dikeue suku berarti nak waw dikeue sin nyoe alif. 5 saka nyang azhar, ya. Artinya pertengahan. Pertengahan.